s'edadi nuraxesa is sardus andànt po mari, a obrexidroxu, a scurigadroxu, oi cicas archeologicas e scubertas si nant ca is sardus andànt puru in sa parti atlantica de su Portogallu e de s'Ispagna. Ciao, sun Carlo Biggio, questa è la trasmissione Gaghe, è la prima trasmissione dove se parla solo dialetto, in testu cosu se parla tabarchì, Chi se macadessedda. Est diciamo sa sa torre principali. Pompa cantu de dabores chi nc'est frius. Ajò, benei cun mei ca si spassiaus. Michele, nois ti faghimus sos cumplimentos pro su triballu chi faghes, a tibi e a izos tuos e ti ringratziamus pro aere colliu terra nostra in in domo tua e isperemus de nos torrare fintzas a biere pro biere comente andat s'atividade un'incras. Augurios mannos. Gratzie a bois chi seis bennios e poita torrare a nos a bisitare nois finas innoi. No at a mancare s'ocasione. Beni benius a sa puntada noa de Cua Cua, sa trasmissioni po is pipius de Eja TV. Su giogu de oi est una chitarra de cartòciu. Salude a totus e bene benius a cust'urtima puntada de Chentze Boghes Sa prima trasmissione ordinzada de su assòtziu Babel paris cun Terra de Punt e cun Sardigna Produtzioni e cun sa Cineteca Sarda po si contai su cinema de sas minorias linguìsticas e prus che totu su cinema sardu o prodùsiu in Sardigna in sas limbas de Sardigna. Unu crutzu de Andrea Marras in limba sarda.